สวัสดีครับ Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ Lim awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, laiˉ g'aˇ law k'o, na nyi hkawˇ cawˬ leh laiˉ g'aˇ law k'o, Htaiˇ Lim yaˇ miˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ kaꞈ lo laˬ ve naˍ, aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ ve naˍ le laiˉ g'aˇ k'o na nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ Lim yaˇ miˇ kanˉ g'awˆ shehˍ ma le, ngaˬ hui Htaiˇ Lim yaˇ miˇ kanˉ g'awˆ shehˍ ma ngaˬ hui ve saˍ laꞈ ma le, ha lehˬ veˆ htaꞈ teˇ geh mui taˍ ve yoˬ le. Bon jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma nawˬ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ taˇ laˇ leh le. Hk'e hk'aˇ saˍ laꞈ ma awˬ yanˇ maˇ suh tuˬ ve aꞈ, nawˬ htaꞈ na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ g'aˇ na nyi laˇ ve cawˬ leh le. Ngaˬ hui Htaiˇ Lim yaˇ miˇ awˬ moˍ k'oˆ ve meh hk'aˬ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve le. Htaiˇ Lim yaˇ miˇ awˬ moˍ k'oˆ ve awˬ hk'e, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Htaiˇ Lim yaˇ miˇ awˬ moˍ k'oˆ ve yoˬ le. Htaiˇ Lim awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve hk'a peu-eˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ k'oˆ ve le. Te leh saˍ laꞈ ma a ciˉ k'awꞈ na nyi gaˇ sheˍ, Htaiˇ Lim yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ meh tehˬ tehˬ ve k'oˆ ve meh chi meh hk'aˬ hk'e ve le. Awˬ meh kuˬ ve le, awˬ meh tehˬ tehˬ ve. Awˬ meh kuˬ ve k'o, Htaiˇ Lim awˬ moˍ lonˉ hpaˆ 18 awˬ hawˉ chehˇ a ve le. Hk'e k'o yawˇ awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ hk'e k'o awˬ meh tehˬ tehˬ k'o hk'e hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ k'oˆ ve yoˬ le. Htaiˇ Lim yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ yawˇ awˬ moˍ hpehꞈ-oˬ ve pa taw leh le, te leh Htaiˇ Lim yaˇ miˇ awˬ moˍ meh dawˇ law kuiˬ meh hk'aˬ hk'e teh ve naˍ. Htaiˇ Lim yaˇ miˇ awˬ moˍ dawˇ law kuiˬ chi ve awˬ hk'e awˇ ceuˬ teh ve yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'aw lo le, awˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ k'o awˬ hk'e co ha hpawˇ le, co ha hpawˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve aꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ teˇ geh te tuˬ awˬ pon co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon co ha hpawˇ naˍ baꞈ teˇ teh taˍ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'e cuˇ yiˍ hpawˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e cuˇ yiˍ hpawˇ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve Laˇ huˍ liꞈ hk'a lehꞈ g'a shiˍ ve le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ Laˇ huˍ liꞈ henˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o Htaiˇ liꞈ le, Htaiˇ liꞈ henˇ leh liꞈ henˇ ve naˉ neˬ le liꞈ taˇ teˇ hpaˍ hk'a lehꞈ henˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cuˇ yiˍ hpawˇ kaꞈ teˇ kaˬ teh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'o awˬ hk'e yehˬ shehˍ ma leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi ve awˬ hk'e le hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ miˇ ma g'a dawˇ nyi ve le. Hk'e te leh leuˉ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e g'a hpawˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui yehˇ ve hpawˇ chi awˬ hk'e yuˬ tiˍ, yuˬ coꞈ leh awˬ hk'e le ngaˬ hui awˬ leuˉ tawˆ la tuˬ naˉ neˬ le. Awˬ leuˉ oˇ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon Htaiˇ Lim yaˇ miˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ hk'aw lo hpu taˇ hk'a lehꞈ taˇ g'a tuˬ awˬ pon hpu loꞈ la ve leh tawˆ e ve chi ve aꞈ, awˬ leuˉ cawˬ tuˬ awˬ pon teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ g'a dawˇ nyi tuˬ awˬ pon chi ve kaꞈ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teh taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o awˬ hk'e chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ วัฒนธรรม le oˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e a shu yawˇ ve Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'e dawˇ law kuiˬ awˇ maˬ teˇ maˬ awˇ maˬ hk'a geh chi hk'e teh taˍ ve yoˬ le. Dawˇ law kuiˬ le chi ve yaꞈ chu htaˇ saˍ laꞈ ma nawˬ k'oˆ maˍ laˇ hk'e le, awˇ maˬ chi ve awˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ dawˇ law kuiˬ le. Yaˇ miˇ awˬ moˍ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ kanˉ hk'a lonˉ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Te leh kanˉ hk'a lonˉ oˇ ve meh laꞈ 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 teˇ hk'awꞈ ma ve maˇ k'oˆ kaꞈ, kanˉ hk'a lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ awˬ moˍ g'a te cawˇ ve chi cawˬ laˇ. Yoˬ, kanˉ hk'a lonˉ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ ve ngaˬ hui yaˇ Htaiˇ Lim yaˇ miˇ awˬ moˍ law k'o awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu aꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ Liꞈ hpu henˇ ve peuˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui laꞈ meuˇ te henˇ ve laˇ, maˇ heˆ kaꞈ mawˇ tawˇ henˇ ve laˇ, maˇ heˆ kaꞈ suhˉ veˆ teˇ hpaˍ te ve laˇ, laiˉ ceuˬ ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ henˇ ve cawˬ ve teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ Lim yaˇ miˇ awˬ moˍ lonˉ kanˉ henˇ ve cawˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw ceh kanˉ te ve maˇ heˆ le. Te leh awˬ bawˬ hpawˇ lo ve aꞈ caˉ daꞈ leh kanˉ ho te chehˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ leh naˍ. Yoˬ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ chi ve le ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ceh teˇ moˍ te a leh, hk'e te leh awˬ hk'e G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui Htaiˇ saˍ hpa awˬ hawˉ lo ve yaˇ miˇ awˬ moˍ lonˉ geh kaꞈ teˇ geh pawˇ leh kanˉ te chehˇ ve le. Hk'e te leh, nyiˇ maˬ nyiˇ kaꞈ teˇ kaˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve pa taw, Htaiˇ saˍ hpa awˬ hk'aw lo chehˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ kaꞈ laiˉ moˍ cawˬ le. Oˇ ve laiˉ hpaˆ cawˬ ve naˉ nyi le, oˇ ve teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Saˍhaˍ Baptist k'oˆ ve kaꞈ teˇ moˍ lonˉ oˇ ve aꞈ kaꞈ pawˇ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, hk'e te shehˆ kaꞈ teˇ kaˬ k'o hk'e ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ, Aˍ hkaˍ, Liꞈ sawˇ, Liꞈ shu le hk'e te leh awˬ hk'e Mawˇ teˇ hpaˍ chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ aˉ vaˬ kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw ceuˬ oˇ ve สตรีชนเผ่า k'oˆ ve kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi shawˍ a k'o le, awˇ moˍ geh teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ ho te chehˇ ve yoˬ le. Awˬ moˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hpu taˇ suhˉ taˇ kaꞈ keu kuiˬ keu cawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a keu ve kaꞈ cawˬ le. Saˍ ma yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ le. Te leh a ciˉ na nyi gaˇ chi ve, Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo keu kuiˬ keu cawˇ ve hpu taˇ le, g'a keu cawˇ ve naˉ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ hk'aˇ tehꞈ hk'a shuˍ maˇ keu maˇ hpehꞈ leh g'a keu cawˇ ve meh aˬ htoꞈ ma cawˬ leh naˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ le iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'o ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ve 100 baꞈ le, 100 baꞈ hpu taˇ keu ve yoˬ le. Hk'e k'o 100 baꞈ ve chi awˬ hk'aw lo k'o ngaˬ hui 50 baꞈ chi ve k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ ve kanˉ hk'a lonˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve le. Hk'e te leh 20 baꞈ k'o awˬ hk'e Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ kanˉ g'awˆ shehˍ ma ve oˇ ve g'aˇ hpfuhˇ naˉ nyi le, g'aˇ hpfuhˇ yaꞈ k'aw hpfuhˇ leh awˬ hk'e oˇ ve, aˬ ma k'oˆ le, oˇ ve ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ hpawˇ kaꞈ 10 baꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi awˬ moˍ laiˉ moˍ pawˇ daꞈ ve chi ve aꞈ kaꞈ ngaˬ hui 10 baꞈ chi hk'e te leh awˬ hk'e ga daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te k'o ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ ve 100 baꞈ le, 100 baꞈ g'a keu ve le hpu taˇ lonˉ le. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ ve teˇ nyi g'aˇ gaˬ ve k'oˆ ve kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ suhˍ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma 365 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi g'aˇ hpfuhˇ chi ve kaꞈ ngaˬ hui hpu taˇ keu piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ Htaiˇ hkawˇ k'o โครงสร้าง le, โครงสร้าง, Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'e k'oˆ cawˇ naˍ, uˉ peunˍ hk'aˇ le. Uˉ peunˍ hk'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ te leh, uˉ peunˍ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chi yaˇ miˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e te uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te cawˬ ve naˍ, oˇ ve a ciˉ htoꞈ maˍ laˇ g'a le naˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ lonˉ chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hpaˆ 18 awˬ hawˉ lo ve teˇ moˍ hpehꞈ ve le. Yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ กรรมการ cawˬ ve le, ประธาน teˇ, ประธาน nyiˇ, รองประธาน k'oˆ le, รองประธาน leh awˬ hk'e kanˉ g'awˆ shehˍ ma leh hpu haꞈ shaˉ shehˍ ma peuˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hkeꞈ le le shiˍ hkeꞈ cawˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ shiˍ hkeꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkeꞈ le le ve kanˉ g'awˆ shehˍ ma kaꞈ teˇ hkeꞈ ve teˇ g'aˇ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ piˇ shehˍ ma kaꞈ shehˆ g'aˇ hk'e te leh ngaˬ hui teˇ geh chi hk'e te pawˇ daꞈ leh กรรมการ teˇ chuˆ te leh awˬ hk'e kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo k'o awˬ hk'e ประธาน lonˉ uˉ peunˍ leh kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. ประธาน lonˉ laˇ. ประธาน yaˇ miˇ ประธาน naˉ ne, yaˇ miˇ ประธาน le. Te leh, saˍ laˍ ma nawˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'aw lo nawˬ chi yaˇ miˇ kanˉ g'awˆ shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o a ciˉ k'awꞈ na nyi laˇ gaˇ ve chi ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyi ceuˇ caˬ awˬ hk'e cawˬ leh naˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ hk'a lehˬ awˬ moˍ chi te leh g'aˇ hteꞈ awˬ moˍ te leh bon hk'a lehˬ te g'a chehˇ leh bon kanˉ ho te chehˇ ve. Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ chi awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ k'o ceuˇ caˬ yehˇ ehˉ kaꞈ shawˍ k'o 140 hpaˆ cawˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ yiˇ sheˍ naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ hpu taˇ keu laˇ chehˇ ve aꞈ nyi k'o, hpu taˇ lonˉ teˇ hpaˍ keu laˇ chehˇ ve aꞈ nyi k'o, teˇ ceuˇ caˬ le le keu laˇ chehˇ ve aꞈ mawˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ dawˇ ve awˬ hk'e te chehˇ-aw hehˉ oˇ hk'e dawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ nyi yiˇ sheˍ ve le. Ngaˬ kaꞈ kanˉ te ve teˇ hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ leh maˇ nyi yiˇ sheˍ ve pa taw leh, ngaˬ dawˇ ve hk'a lehˬ te g'a chehˇ ve lehˬ, 100 hk'e lehˬ cawˬ hehˉ le. Awˬ leuˉ k'o yawˇ oˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti chi hk'e k'o te g'a naˍ maˇ te g'a chehˇ sheˍ naˍ, oˇ ve kaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'a lehˬ maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve yawˇ hui hpu taˇ lonˉ kuiˬ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ keu laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Teˇ kaˬ le le. Hk'e law k'o le, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a suhˍ te leh, saˍ maˇ nawˬ a ciˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a ciˉ k'awꞈ faꞈ aˉ piˇ tcuh gaˇ le. Ngaˬ hui chi hk'awꞈ paˉ awˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ maˇ maw maw k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve kaꞈ k'oˆ a paˆ le. Kaꞈ henˇ tuˬ ve k'oˆ a paˆ, oˇ ve caˉ daꞈ leh saˍ maˇ nawˬ a ciˉ k'awꞈ hto maˍ piˇ a sheˍ le teˇ g'aˇ le le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ประชาสัมพันธ์ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui 10 pa suhˉ k'awˇ nyi te leh 11 nyi 3 nyi July ha pa 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ Liꞈ hpu henˇ leh kanˉ henˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui 250 g'aˇ henˇ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve le. Hk'e k'o, co ha hpawˇ kaꞈ maˍ tuˬ ve henˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Maˍ paˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui co ha teꞈ la nawˇ la ve bon hkawˇ na leh awˬ hk'e hkehˍ hpeˇ te eˍ daꞈ ve, liꞈ hkawˇ k'a eˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ te tuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ hkeꞈ le le kaꞈ le, teˇ hkeꞈ ve a 35 g'aˇ ceh oˇ ve g'a ve naˉ neˬ le. Hk'e maˇ k'o biˇ ve le 250 g'aˇ hk'e k'o, teˇ hkeꞈ ve a 35 g'aˇ awˬ pon te leh awˬ hk'e ngaˬ hui shaw hpoˆ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve kanˉ henˇ ve te tuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e 11 ha pa November ha pa gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ กรรมการ teˇ moˍ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ kaꞈ naˉ neˬ k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui พัทยา awˬ hk'aw lo สห Baptist awˬ moˍ geh teˇ geh pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Hk'e k'o oˇ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui k'ai g'a ve chaw k'o k'ai hpehꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e oˇ ve awˬ hk'e ha pa suhˉ 10 te leh 14 nyi November ha pa 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve yoˬ le. Hk'e chi ve awˬ hk'e chi hk'awꞈ te tuˬ ve kanˉ hk'a lonˉ le. Hk'e k'o a ciˉ a ciˉ oˇ hk'e ve k'o hkeꞈ awˬ hk'aw lo ve k'o pehˬ a le teˇ hkeꞈ le le kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e hk'aˇ saˍ maˇ nawˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le. Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ saˍ laˍ ma ha lehˬ ve le Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ kanˉ g'awˆ shehˍ ma yawˇ ngaˬ hui geh laˬ leh, Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, hto maˍ daꞈ, naꞈ uˉ te daꞈ, tawˇ yaw daꞈ leh, bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a te daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a shiˍ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le bon g'a ga lawˬ daꞈ le. Bon g'a ga lawˬ daꞈ le. Yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ ve maˇ k'oˆ, leuˉ leh kaꞈ video chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, กดไลค์ กดแชร์ teˇ hpaˍ te laˇ leh, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ gaˇ ve na gaˇ ve k'awꞈ cawˬ law k'o le, video chi ve awˬ hawˉ lo comment te leh bvuhꞈ keu laˇ sheˍ le. Te ngaˬ hui maˬ kaꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'e ceh cawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'a biˇ hk'a lawꞈ tiˉ k'o maˇ k'oˆ g'a peuˬ le. Teˇ taw peuˬ teˇ taw yaˇ miˇ awˬ moˍ ve aꞈ caˉ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ te tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'e te shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le le. Bon jaˇ.